Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg mos thiab tshua txhua leej txhua tus dua na. Hnub no ces kuv yuav tuaj mus tham ob peb lo lus no rau peb cov tub huab tub cua lossis tias cov kwv tij uas lawv ntseeg es lawv nyiam nyiam tuaj txob tuaj thuam peb na. Mas xws li peb txoj kev sib cav sib ceg no ces tam sim no mas peb kuj muaj cov sab tom no thiab kuj muaj lawv cov ntseeg coob kawg nkaus li lawv pom hais tias peb yog ib co neeg hais lus phem phem, hais lus tsis zoo no na yom. Lawv tuaj nug peb xwb los yeej txhaum peb tib si no na. Ces hnub no kuv yuav tuaj taw qhia rau nej sawv daws hais tias lub neej yav tom ntej txhob coj li qhov kuv yuav tham rau tom ntej no, yog hais tias nej tsis xav raug cem na. Ho yog nej tseem xav xav raug cem no ces nej kav tsij tham los yeej tau na. Mas hais rau cov tub huab tub cua xws li cov hauv Nyab Laj teb lauj, Nplog teb tuaj mus rau Thaib teb, nej ob peb tug me nyuam Hmoob Nplog me nyuam Hmoob Nyab Laj uas li Vam Txawj Xyooj lauj, Yim Leej Kwm lauj, Zam Nplooj Tsab lauj, mus rau tsis muaj yaj tsis muaj laus tsis muaj hluas, mus rau tus kwv tij Hmoob Vwj hauv teb chaws Los Tsuas na yom. Thiab peb tseem tshuav cov tus puav nyob sab tom no es nrog nej tog thiab, es kuv yuav tuaj tham cov lus no rau nej nyob rau hnub no na. Mas xws li peb txoj kev tuaj saum huab saum cua los yog tias peb txoj kev sib cav sib ceg niaj hnub no peb muaj cov lus phem phem, yog ib co lus tsis zoo los yog tias yog ib co lus neeg tsis tshua siv no yom. Tab sis mas peb pheej siv tas zog tuaj rau nej no. Qhov no txhua yam no ces nws yog nej xav tau na. Lub hauv paus chiv keeb nws tsis yog tim peb os. Tab sis kom nej yuav tsum to taub tias txhua tsav txhua yam lo lus phem thiab lo lus zoo, txhua txhua lo lus uas yog thiab tsis yog no ces yog tuaj ntawm nej tuaj os. Es peb xa cov lus ntawd rov qab los rau nej xwb kom nej yuav tsum muaj kev to taub li ntawd na. Mas peb nyob sab tom no no peb yeej nyob zoo zoo txhiab niaj puas tiam los na. Peb tsis tau muaj ib tug niam ib tug txiv ib tug tij ib tug viv twg hais tias cia li yuav tuaj muab nej cem, cia li yuav tuaj thov nej mov pem tshawj noj los yog tias cia li yuav tuaj hais tej yam saib tsis taus nej, cia li yuav tuaj muab nej cem twb rau tsiaj rau txhuv no na yom. Tej yam no mas peb tsis muaj na. Tab sis mas qhov niaj hnub no peb muaj cov lus no no ces yog tim nej os, tim nej tsis txawj coj, tim nej xav xav hnov tej lus no, ces peb thiaj li yuav tau tuaj hais cov lus no. Peb tsis xav hais li los yeej yuav tau hais no na cov kwv tij. Tej yam no mas kom nej yuav tsum muaj kev to taub li ntawd tias nws tsis yog tim peb tab sis nws yog tim nej os. Mas qhov mus qhov los ntawm peb tej lus uas peb tuaj cem nej ntawd ces nws yog tim yam nej tuaj nug peb na. Mas lub neej yav tom ntej no no mas kuv qhia rau nej hais tias nej tuaj nug peb no ces nej yuav tsum teb kom tau li cov lus tsaib no kuv nug, los yog hais tias xyoo no los kuv yeej tau nug dua los thiab. Nej teb tau cov lus ntawd no ces nej tuaj nug peb cov niam cov txiv los yog tias nej tuaj nug Hmoob tej qub kab li kev cai tau na. Xws li hais tias nej nug ua dab tsi na, qhov nej tuaj nug nej xav paub tej niam tej txiv lawv tej kev ua neeb ua yaig los yog tias lawv tej kab li kev cai ntawd na, nej twb mus ntseeg Vajtswv lawm, nej twb mus ntsib ib txoj kev ntseeg uas zoo zoo tseeb tseeb thiab meej meej pem thiab yog ib txoj kev ntseeg uas txawj txawj ntse ntse li. Tab sis mas vim li cas nej thiaj li tuaj nug peb cov qub kab li kev cai tom no na cov kwv tij Hmoob? Uas qhov nej nug ntawd nug mus ua dab tsi na? Nug coj mus txob mus thuam, nug coj mus hais saib tsis taus, los yog nug coj mus caij coj mus tsuj rau hauv av, los yog nug ua dab tsi? Mas nej yuav tsum teb kom tau lo lus no. Yog nej teb tsis tau lo lus no no ces nej tuaj nug tsawg lwm los yeej tub qaug peb tsawg lwm, nej tuaj nug pes tsawg zaus los nej yeej raug cem pes tsawg zaus os. Mas txoj kev nug, txoj kev uas nej xav paub li nej tuaj tham tham rau peb ntawd mas yuav tsum muaj hej muaj phom na, yuav tsum muaj ib lub txiaj ntsim hais tias lub txiaj ntsim nej tuaj nug peb ntawd yog dab tsi, nej xav nug coj mus ua dab tsi no na. Xav nug coj mus kawm. Nej txawm hais tias nej tuaj nug peb kom paub, nug ua ib qho kev kawm los tej yam li no nws tsis yog na. Es nej txhob xav tias peb yog ib co neeg es peb ruam ruam li qhov nej xav, peb taj taj li qhov nej xav, nws tsis yog li ntawd na. Mas hnub no kuv yuav tuaj tham qhia rau nej tias yam nej tuaj nug peb es tub qaug peb ntawd no ces peb paub txaus txaus. Nej txawm nug mus ua kev kawm, nug ua ib qho kev paub xwb los txhua lub zej txhua lub zos peb muaj cov niam cov txiv cov tij cov viv uas lawv paub kab li kev cai Hmoob txhij txhij txhua txhua na. Nej txhob tuaj mus tsab saum huab saum cua no. Yog nej xav paub nej xav kawm, ces kawm ntawm lub zos koj nyob, kawm ntawm cov kwv tij neej tsa Hmoob uas koj nyob ntawm koj xwb tau dhau lawm. Ho koj nej cov laj lim tswv yim uas nej tuaj mus ua ruam tsab ntse tuaj mus tham ib co lus ntis nej cov ntsej muag ntawm nej na yom, es nej yuav mus nug ib qho rau ib qho ces yog nej xav ntsib neeg cem, xav ntsib kev phem tej ntawd xwb, tuaj thab plaub xwb no los mas. Mas peb paub txaus txaus na, yog coj nej tus cwj pwm no peb nyob ua ke nyob koom zej koom zos ces peb yuav tsum muaj tab meeg xwb xwb li os. Es qhia li ntawd rau neb, mas tej yam uas nej hais tias li Kab Pum toj siab, li Tony Sky los yog tias li kuv tus kheej mus rau uas tus neeg zoo ib, peb muaj coob leej ntau tus uas peb hais lus nrov, hais lus phem, hais lus tsis tshua zoo rau nej no mas nws tub qaug nej dhau lawm. Nws yog ib co lus tsis zoo rau nej no mas cov lus ntawd yog nej mus tshawb qhov tseeb, nej mus xyuas lub hauv paus no ces nej yuav to taub hais tias vim li cas tim dab tsi peb thiaj li siv ib co lus zoo li ntawd rau nej no. Yog nej tsis paub cov no no ces nej txoj kev ntseeg nej ces tsis meej pem li os. Yog ib txoj kev ntseeg ruam, yog ib txoj kev ntseeg uas mus nrhiav teeb meem, mus nrhiav hlua, nrhiav xaiv, nrhiav lus rau nej tus kheej xwb. Ho yog hais tias nej txoj kev ntseeg yeej zoo tiag, yeej meej yeej tseeb tiag, yog txoj kev ntseeg uas muaj tseeb tiag tiag, yog ib txoj kev ntseeg uas txawj, ib txoj kev ntseeg uas ntse tiag tiag no ces txhob coj nej tus cwj pwm nej lawm na. Es nej yuav tsum paub hais tias yam nej tuaj nug peb ntawd peb yeej paub kawg. Nej tuaj nug saib tsis taus, nug ntxub ntxaug peb xwb na. Los yog hais tias nej saib tsis taus peb tej niam tej txiv tej tij tej viv uas tej lawv tseem coj qub kab li kev cai na, mas Hmoob txoj qub kab li kev cai ntawd no mas raws li kuv paub raws li kuv pom xwb no ces lawv yeej tsis lam tuaj thov nej mov pem tshawj noj yooj yim os, thiab lawv yeej tsis lam yuav tuaj dawj nej lub tshawj es thov nej qhov nyiaj los mus rau lawv txoj kev ua neeb ua yaig los yog tias coj los rau txoj kev ua dab ua qhua hauv vaj hauv tsev. Peb tsis muaj tej ntawd na. Mas nej yuav tsum feeb kom meej meej kom tseeb tseeb os hais tias yog yus tsis xav raug neeg cem, yus tsis xav ntsib teeb meem no ces txhob coj tus cwj pwm no tuaj rau peb ntxiv a. Es peb yeej paub txaus txaus, mas yog nej xav paub xav kawm, kawm ntawm koj lub zej lub zos tau dhau lawm, koj tsis tas tuaj mus tsab saum huab saum cua no, es koj thiaj li tsis ntsib teeb meem os. Ib li ntawd na, qhov thib ob no ces yog hais tias nej xav tuaj mus txob thuam peb na yom, ib yam li Vam Txawj Xyooj tej video Vam Txawj Xyooj tham tham hais tias peb cov coj qub kab li kev cai no mas tsim txom nej cov ntseeg no na. Tej yam zoo li ntawd peb to taub kawg, peb muaj kev nkag siab kawg. Tab sis lub neej yav tom ntej no nej yuav tsum muab kom tau pov thawj tim khawv kom tseeb tseeb os, hais tias nws yog leej twg. Tus neeg tuaj nej nyob zoo zoo es lawv cia li tuaj tsim txom nej ntawd na, nej qhov pov thawj tim khawv ntawd na, tus neeg ntawd nws yog leej twg, nws nyob lub zos twg, nws ua rau nej ne ua rau hnub twg hmo twg tej ntawd na yom. Mas nej yuav tsum tham kom meej kom tseeb. Txhua yam ntawd yeej yog nej nyob zoo zoo, lawv tuaj ua ntxub ntxaug saib tsis taus, lawv cia li lam tuaj muab nej ntaus nej ncaws ntiab tawm zej tawm zos, nej qhia peb, peb mam li hais na. Peb yeej yuav tsum hais kom tau ib txoj cai rau nej tuav los yog hais tias peb yeej xyuas kom tau ib lo lus zoo rau nej na, thiab peb tuaj nej tog. Ho yog hais tias nyob nyob tuaj tso ib co video hais tias qhov no yog cov kwv tij neej tsa Hmoob uas coj qub kab li kev cai tsim txom nej cov ntseeg no mas, tej yam zoo li no no ces yog nej tuaj tham qhia rau peb hais tias seb puas tshuav leej twg khaus tes khaus taw es xav ntaus neeg kom tuaj ntaus ntxiv no xwb os. Ho yuav kom nej qhov ntawd yog ib qho pov thawj tim khawv qhia rau peb ces no, peb tsis tsuas mus ntawd na. Es kom nej yuav tsum muaj kev to taub zoo li ntawd. Nej txhob xav hais tias peb yog ib co neeg uas coj qub kab li kev cai tom no ces peb ruam ruam ntshe peb tsis paub dab tsi li no. Tab sis kuv qhia meej meej rau nej tias peb tsis nyob, peb tsis yog cov neeg nyob qhab nqe los yog tias nyob theem nej hais ntawd na. Peb yeej muaj kev to taub txaus txaus os. Mas muaj dab tsi qhov twg tsis haum siab qhov twg tsis zoo, yuav tsum yog pov thawj tim khawv, txhua yam ntawd yus yuav tsis yog tus yeej kheej kheej os. Mas nej thiaj li hais tau hais tias lawv tuaj tsub meej tsim txom peb no na. Txhob yog yus mus ua tub sab tub nyiag, yus mus hais lus ntxub ntxaug saib tsis taus lwm leej lwm tus, thaum lawv paub yus lub qe thiab thaum lawv tuaj txog ntawm yus vaj yus tsev, lawv tuaj nrig ncaws taw rau yus ces yus cia li yuav muab tej yam ntawd coj mus liam hais tias lawv tuaj ua saib tsis taus kuv no mas, nws tsis yog pov thawj tim khawv os. Cov kwv tij neej tsa Hmoob ntseeg os, es nej txhob coj tus cwj pwm zoo li no lawm. Mas thaum peb tuaj tham lus tiag tiag los yog tias tej lus uas nws muaj teeb meem tiag tiag lawm no mas peb yuav tsum tham, tsis yog hais tias lawv no na, tsis yog hais tias cov Hmoob tsis tseem coj qub kab li kev cai los yog tias tseem coj dab lawv tsis txom peb, nws tsis meej tsis tseeb os. Peb yuav tsum tham tus neeg na, lawv ne lawv yog leej twg, lawv nyob lub zos dab tsi, lawv cov npe hu li cas no na. Qhov teeb meem lawv ua rau nej ntawd nws yog dab tsi thiab dab tsi, lawv ntaus nej pes tsawg nrig, ncaws nej pes tsawg ncaws taw, lawv ua dab tsi rau nej no na, ua hnub twg hmo twg na. Mas nej yuav tsum tham kom meej kom tseeb li ntawd. Thiab txhua yam lawv ua ntawd nej yeej nyob dej dawb txhuv huv los yog tias Hmoob hais tias nej nyob, nej nqaij yeej dawb dawb cia li xeeb kas xwb no mas nej tham tau na. Ho yog tsis li ntawd ces nej tham tsis tau li ntawd ces kwv tij os. Ho yog hais tias lub neej yav tom ntej nej ho mus pom qee tsav qee yam xws li hais tias tej niam tej txiv los yog tias tej nkauj tej muam uas lawv tseem coj li Hmoob qub kab li kev cai na yom, es yug me nyuam lauj los yog tias noj tsis qab nyob tsis zoo es lawv cia mus nyob nraum zoov, coj mus ua dab ua qhua rau nraum zoov, nej xav hloov tej no los yog tias nej tsis nyiam tej yam zoo li ntawd, nej pom yuav tsum pom tseeb tseeb tsum tsum hais tias nws yog leej twg. Li kuv hais nej ntawd na, nws nyob lub zos twg, qhov nej xav hloov ntawd ne, nej yuav hloov li cas rau nws na, mas yus yuav tsum tham kom meej kom tseeb os. Xws li hais tias nej yuav tsum mus tham mus pab kiag tus neeg ntawd, siv nyiaj siv txiaj mus ua qhov teeb meem ntawd rau lawv thiab tham rau cov neeg ntawm lub zej lub zos ntawd hais tias lub neej yav tom ntej peb tsis pub muaj li no lawm. Leej twg tseem muaj li no ntxiv ces peb yuav tsis pub nyob lub zos no los yog tias peb yuav ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus rau nws no. Mas rooj ntawd yus yuav tsum yog tus mus leg, yus yuav tsum yog tus mus ua tej teeb meem ntawd, txaus them nyiaj them kiag rau ntag. Ho txaus yus yuav nta nws lub cuab lub yim los yog tias yus yuav nta nws tej yam nws muaj teeb meem ntawd, txaus yus nta, yog yus muaj nyiaj muaj txiaj nta kiag rau. Mas peb kho yooj yim xwb na cov kwv tij, es nej txhob lam tau lam tham lus lam tau lam hais lus os. Yog hais tias peb ua ib co neeg zoo li ntawd ces peb tej teeb meem uas ntxhib ntxhov ces yeej tsis muaj hnub xaus li na. Yeej tsis muaj hnub xaus li. Niaj hnub no ces peb tej lus uas peb tham tham li nej tham tham no na, ces nws cuam tshuam mus nrog peb cov kwv cov tij uas lawv muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab lauj, muaj kev tuav kev kam nom kev tswv lauj, tej no los puav leej muaj tib si lawm yom. Kuv hnov tus tij laug uas Cai Xyooj hais tau ob peb lo lus rau Foom Xyooj mas nws yog ib co lus tseem ceeb kawg nkaus na. Cai Xyooj tham, yam Cai Xyooj tham ntawd no ces peb tuaj tham saum huab saum cua no, kuv tus kheej los kuv yeej pom li Cai Xyooj pom na, thiab kuv yeej xav kom sawv daws yuav tsum tau taub li Cai Xyooj tham rau Foom Xyooj os. Mas kuv tsis paub tias xyov Foom Xyooj puas nkag siab los tsis nkag siab na, tab sis mas txawm li cas los nej cov tub huab tub cua, peb nyob saum huab saum cua no nej leej twg yog tus neeg tuav kam nom kev tswv na, tus neeg uas koj nyob lub teb chaws twg los kav liam li os, tab sis yog hais tias koj muaj kev txawj kev ntse na yom, koj ua ib tug nais maum loj loj los yog tias ib tug tub ceev xwm, tub rog, lossis tias tuav laj kam ntawm lub teb lub chaw no mas yus tham lus dab tsi yus yuav tsum paub qhov tseeb, tham kom muaj qab muaj hau, yus yuav tsum tham hais tias qhov twg txhaum qhov twg tsis txhaum, thiab yus yuav tsum paub cov teeb meem hais tias qhov teeb meem no sawv los li cas, vim li cas thiaj li muaj ib co lus zoo zoo thiab tim dab tsi ho muaj ib co lus phem phem. Qhov mus qhov los ntawd yog dab tsi, koj yuav tsum tham kom to taub li ntawd na. Xav kom nej muaj kev to taub os. Mas tus tij laug Cai Xyooj cov lus uas nws tham rau Foom Xyooj no nws yog ib co lus tseem ceeb make sense kawg nkaus li os. Yog nej tsis to taub li Cai Xyooj cov lus Cai Xyooj tham ntawd no ces twm tau tias nej txawm tuav kam nom kev tswv, nej tseem ua ib txoj laj ib txoj kam zoo zoo los peb tsis thwm nej dab tsi os. Peb thwm nej zoo li cov niag uas qhab yam khib nyiab xwb na. Ho yog hais tias nej paub li Cai Xyooj, yam Cai Xyooj tham ntawd lawm no mas cov neeg zoo li peb no peb huab peb hwm nej, peb hnav peb thwm nej heev os. Es nej txhob coj ib tug cwj pwm uas qhov txhaum los yus tsis paub, qhov yog los yus tsis pom, ho yus twb hais lus tsis yog lawm los yus tseem hais tias yus ntse ntse, yus kawm ntaub kawm ntawv siab siab no. Ho yus tseem hais lus qias hais lus phem tshaj cov niag neeg ruam zoo li kuv no los yus tseem hais tias yus yog ib tug neeg txawj txawj ntse ntse no mas nws tsis tseem ceeb na. Yog nej tuav kam nom kev tswv lawm ces nej tsis tseem ceeb dab tsi li hos cov kwv tij. Es lub zej lub zos yus tej phooj tej ywg uas ua nom tshuav ntawd ces luag yeej paub yus tus cwj pwm. Luag thaum koj tham ib co lus li ntawd ces nws ua rau koj xiam mas nyaj, koj xiam tsis muaj khun xum npas los yog tias koj yog ib tug neeg uas koj tsis muaj qhuam hub qhuam xam maj dab tsi li mas yam, mas nws zoo li ntawd na. Peb txhob ua ib co neeg uas lam tau lam tham lus yog tias yus yog nom yog tswv los yog tias yus muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab no yom. Mas xws li peb muaj ib co neeg uas nyob saum huab saum cua no peb kuj muaj cov, nej cov tub txawg tub ntse na, muaj tus puav nej kuj tham hais tias thaum peb tuaj tham saum huab saum cua no lawm ces peb tsis siv peb qhov tam neem uas peb tuav laj tuav kam lawm no, lo lus no nej siv tsis tau na cov kwv tij. Uas nej siv tsis tau lo lus no, yog nej xav txog lo lus li kuv tham dhau los ntawd no ces thiab nej tham cov lus ntawd no ces nej yeej dhau mus ib tug neeg tsis tseem ceeb lawm os. Mas yog yus nyob ntawm zej ntawm zos los yog tias yus yog ib tug neeg tuav laj tuav kam rau lub teb lub chaw lawm mas koj siv tsis tau lo lus ntawd. Koj txawm muab koj tus tam neem pov tseg es koj nyob saum huab saum cua no los koj yeej tsis tseem ceeb dab tsi li hos. Mas peb tuaj saum huab saum cua no nej cov tub txawg tub ntse, cov tub uas nej muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab tuav laj tuav kam, nej yuav tsum nco qab ntsoov Cai Xyooj cov lus tham rau Foom Xyooj na. Yog nej tsis paub Cai Xyooj cov lus tham rau Foom Xyooj ntawd no ces nej yuav raug cov niag neeg ruam ruam li peb no muab nej cem ua dev ua npua os, cem nej ua lwj ua liam os. Ces thaum ntawd ces nej yeej tsim nyog khaws cov lus ntawd xwb, nej tsis tsim nyog los tuav txoj laj txoj kam lawm na. Mas nej yuav tsum to taub zoo li ntawd. Es tej yam uas yus yog tub txawg tub ntse tiam sis yus tham lus ua raug dig, yus tsis paub qhov siab tsis paub qhov qis, tsis paub qhov yog thiab tsis paub qhov tsis yog no, yus lam tau lam tham lus xwb na. Ces yog nej ua li ntawd ces nej tsis tseem ceeb os cov tub huab tub cua uas lo lus no mas yog tham rau cov nej muaj kev txawj ntse tiag tiag na thiab nej muaj kev kawm ntaub kawm ntawv siab na yom. Nco qab ntsoov Cai Xyooj cov lus hais rau Foom Xyooj yog ib co lus tseem ceeb na kwv tij neej tsa Hmoob. Es nyob rau qhov kawg no no ces kuv yuav los mus qhia rau nej hais tias qhov peb tuaj mus cem nej los yog tias peb hais lus hnyav hnyav rau nej, hais lus yam tsis tsim nyog hais rau nej ntawd no ces txhua yam ntawd no mas peb paub nej tus cwj pwm, peb to taub nej tus cwj pwm na. Peb yeej nyeem tau nej tus cwj pwm hais tias yam nej tuaj hais peb sab tom no yog ib co lus saib tsis taus, yog ib co lus ntxub ntxaug na. Thiab yam nej tuaj nug peb qee tsav qee yam, nug cov niam cov txiv tej kev ua neeb ua yaig mus rau ntau tsav ntau yam, nej nug qee tsav qee yam ntawd mas yog nej nug tsab ntse xwb. Nej nug tsis yog nug mus ua kev kawm na. Nej nug ntawd mas peb txawm qhia nej los yeej tsis tsav nej, peb txawm qhia nej tas los nej yeej tsis siv no. Mas yam nej nug ntawd ces nug mus txob mus thuam coj mus caij mus tsuj xwb no. Ces thaum nej nug peb tas peb thiaj li tsis teb nej thiab peb thiaj li hais ib co lus phem phem rov qab tuaj rau nej xwb. Mas nej yuav tsum to taub li ntawd hais tias vim li cas peb thiaj li hais ib co lus zoo li ntawd rau nej no. Nej yuav tsum nkag siab kom zoo zoo li ntawd. Txhua tsav txhua yam yus yuav mus nug lwm leej lwm tus, koj mus nug lawv tus poj niam, koj mus nug lawv cuab kwv tij, koj mus nug dab tsi los kav liam li na. Txhua yam yuav tsum muaj txiaj ntsim os, muaj hej phom na. Peb Nplog peb hu ua muaj hej phom no na yom. Yog koj tsis muaj hej phom no ces koj tsis cas pes mus nug lawv no. Ho yog hais tias koj ho mus pom lawv muaj qee tsav qee yam es koj xav mus kho los koj yam ntawd koj yuav tsum xav 360 degree li kuv hais nej ntawd. Hais tias ok, koj mus pom Hmoob ua ib yam dab tsi tsis zoo koj tias, cov niam cov txiv los yog hais tias cov kwv cov tij na, peb Hmoob qhov no mas peb siv tau 20 30 xyoo no mas peb sib tham thaum twg ces peb sib ceg thaum ntawd. Peb hais txog qhov no thaum twg thiab qhov teeb meem no tshwm sim thaum twg ces peb sib ceg thaum ntawd xwb. Qhov teeb meem no mas yog ib qhov teeb meem tsis zoo, peb muab qhov no tso pov tseg, tso kuv muaj ib lub laj lim tswv yim mas nws zoo npaum li no coj los rho rau nej no na. Koj lub laj lim tswv yim ntawd koj yuav tsum xav kom txhij kom txhua os, puas haum tus neeg pluag, puas haum tus neeg muaj, puas haum tus neeg ruam thiab puas haum tus neeg ntse, puas haum thiab puas rog rau peb Hmoob 18 xeem los tsis rog na. Mas koj yuav tsum xyuas kom txhij kom txhua, nws puas tshuav ib qho teeb meem dab tsi khuam los tsis khuam, nqa qhov ntawd ncaj qha coj mus qhia rau lawv hais tias kuv yuav pauv ntu no kiag, kuv yuav pauv rau qhov chaw ntawm no kiag, kuv lub laj lim tsiv no no mas yes, peb to taub kawg. Thiab peb yuav muaj ib co lus zoo zoo rau nej ua nej tsaug tib si. Yog hais tias qhov tsim nyog peb them nyiaj los peb tseem tuaj them nyiaj rau nej na. Peb tib si yuav hais ib co lus phem phem rau nej os. Tab sis yog nej coj tsis tau tus cwj pwm no lauj, es nej tuaj khav theeb tsab ntse tuaj mus hais lus txob thuam peb tej niam tej txiv tej tij tej viv xwb ces thwm tau tias nej yuav tsum raug cem xwb xwb li os. Es peb ua neeg nyob ntawm lub ntiaj teb no mas kom nej nco qab ntsoov li yav tas dhau los kuv los tham rau nej hais tias koj thiab kuv wb yog Hmoob, mas txawm wb niam wb txiv txawm ruam txawm ntse, pog thiab yawg lawv txawm ruam npaum cas, txawm ntse npaum cas, txawm muaj thiab pluag zoo li cas los koj thiab kuv wb teev roj teev ntshav yeej yog Hmoob na. Es hnub no koj mus ntseeg hauj sam los tau, mus coj Vajtswv lawm los tau, koj ua dab tsi los kav liam li na, tab sis yam koj rov qab tuaj mus txob thuam, koj caj koj ces no mas nws tsis yog ib yam zoo os. Yam no yog ib yam txhais tau hais tias yus yog neeg ruam tiag tiag. Yus yog neeg tsis paub siab tsis paub qi, yus yog ib tug neeg uas tsis nco txiaj tsis nco ntsim na yom. Mas tej kev txiaj kev ntsim ntawd tsis cas pes hais tias koj yuav mus pauj txiaj ntsim rov qab rau lawv na, tab sis koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus yog ib tug neeg uas yeej muaj txiaj muaj ntsim, muaj hej muaj phom. Kuv thiab koj wb thiaj los nyob txog niaj hnub no, wb thiaj li tseem yog me nyuam Hmoob no. Txhua yam ntawm wb teev roj teev ntshav wb caj wb ces yeej yog Hmoob tiag tiag. Es nws tsis tsim nyog koj thiab kuv wb mus cem. Tej yam li qhov kuv tham li no mas luag lub teb lub chaw thoob plaws lub ntiaj teb peb nyob nyob ntawm no lawv tsis coj li no na. Mas nws tsuas yog peb cov me nyuam Hmoob uas tuaj saum huab saum cua ob peb tug peb sib ceg no, lawv thiaj li ntse npaum li ntawd xwb. Tej yam lawv tham ntawd ne nws puas muaj kev uas nws yuav puas tsuaj txog peb Hmoob ntau npaum li cas? Yog hais tias tsis muaj nws kuj tsis muaj thiab, tab sis yog hais tias nws muaj ces nws yeej yuav muaj na. Tej yam zoo li ntawd no mas qhov nws muaj qhov nws tsis zoo, yog nws tsis zoo rau cov neeg yau lawv tseem yuav loj hlob tuaj. Ces yog nej lam tau lam tham lam tau lam txob lam thuam yus tsev neeg dua na, ces nws yuav ua rau yus tej kwv yau los yog tej nkauj tej muam lawv tseem tab tom loj hlob tuaj, lawv tiv tus niv xais ntawd, ces lawv yuav coj nej tus cwj pwm ntawd no na. Tus cwj pwm ntawd nws tsis yog ib tug cwj pwm rau koj thiab kuv peb coj, nws yog ib tug cwj pwm uas li Hmoob hais tias quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv na, quav kev twv nyiaj twv txiaj tej ntawd na. Ces nws yog ib yam quav ntawd xwb. Quav no ces nej yeej to taub lawm hais tias quav yog yam tsw tsw, yam phem phem, yam lwj lwj no puas yog? Ces nej cov lus nej tham uas nej tuaj mus txob thuam Hmoob ntawd nws yog quav na, nws yog ib co lus lwj ib co lus tsw xwb. Ces thaum nej coj tus cwj pwm zoo li ntawd ces peb cov me tub me nyuam los yog tias tej kwv tej uas muam yau lawv loj hlob tuaj ces lawv coj nej tus cwj pwm ntawd ces nws tsis zoo hlo li os, mas nws siv tsis tau na. Nej tus cwj pwm ntawd mas kuv qhia rau nej hais tias nej xav tias tej zaum nej mus kawm Vaj Lug Kub, nej paub Vaj Lug Kub, nej hnav ris tsho khaub ncaws xam kus li Vam Txawj hais ces nej cia li ntse lawm, tab sis mas tsis tseeb li ntawd na cov kwv tij na. Yog nej xav li ntawd thiab nej tsis tau taub tej yam zoo li qhov kuv tham no no ces nej tsis muaj kev txawj ntse dab tsi li os. Nej tiam neej nej los yog tias nej cov paj hlwb ntawm nej ces yog ib co paj hlwb uas ruam ruam tsis paub dab tsi li tiag tiag na. Yus yog ib tug neeg yus tsis muaj khun khaj na yom, yus tsis yog cov neeg muaj quality na puas yog? Ho yus lub laj lim tsiv los tsis zoo hlo li os. Mas yus yog ib tug neeg zoo li ntawd xwb na, nej tsis muaj kev txiaj, nej ua ib tug neeg uas tsis muaj txiaj muaj ntsim nyob rau ntawm nej tus kheej los yog tias nej yog ib tug neeg tsis feeb meej, tsis tseem ceeb, tsis muaj khun xum npav, tsis muaj khun nab phaj, thiab tsis muaj qhua hmub dab tsi li na, ces yus ib tug neeg xiam txhua tsav txhua yam lawm na yom. Es yus thiaj li xav tsis txhij xav tsis txhua. Yus nyob li koj thiab kuv wb nyob no, tej zaum wb hnub no thiab tag kis wb nyuam qhuav uas noj qab pw sov me me xwb na, twb tsis tau sov txog nraub qaum, sov me me ntawm xub ntiag xwb wb twb rov qab mus txob mus thuam mus cem mus hais lus saib tsis taus peb tej qub kab li kev cai. Koj saib tsis taus koj tej qub kab li kev cai ces txhais tau tias koj caij tsuj koj niam koj txiv koj pog koj yawg koj caj koj ces lawv tag nrho tib si os. Es tej yam li no nws tsis tsim nyog rau koj thiab kuv peb ua. Txhob xyaum txhob coj tus cwj pwm zoo li ntawd na yog kwv tij neej tsa Hmoob na. Ok, ces hnub no kuv yuav muab xaus lus li no xwb na, rau qhov tias kuv tham ntev ntev lawm thiab txawm tias kuv tham tsis muaj ib lub ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv no los kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab lossis tau taub tej yam zoo li qhov kuv tham no. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv cov saib cov mloog uas mos thiab tshua txhua leej txhua tus na. Kawg no kom peb tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua os.